फ्रेंड्स, आरक्षण आ यूजीसी के नव कानून एहन प्रकरण पर भारतीय राजनेता कते समय तक राजनीति करैत रहता। नमस्कार, आइ हम एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर अहाँ सबके बीच वीडियो राखि रहल छी। Because it's been 75 years since India became independent, yet one question still remains in the minds of millions of young people. Are opportunities in India truly based on merit? This is very important question. अगर अहाँ सचमुच वीडियो देख रहल छी तऽ दूर तक पसारि दियौ ताकि ओहि बच्चा तक पहुंच सके जकर भविष्य सचमुच भारत में बनाबै के लेल हम अहाँ सब प्रयास कऽ रहल छी। अगर अहाँ पूरा डाटा के खंगालबै ने तऽ every year millions of students work extremely hard. Many of them are unable to secure admission to their preferred government college or yet or get the government job they dream of. Some choose private institution while other decide to pursue higher education in abroad. Reality कहि रहल छी हम अहाँके। अहाँ पूरा चीज के बढ़िया जेना अनुभव करबै, अहाँके मालूम चलत जे इंडिया में जे बच्चा के भविष्य छै ओ कतेक अंधकार में छै। अगर हम अहाँके कही जे अहाँ जाउ गूगल पर और सर्च करियौ तऽ अहाँके भारत सरकार के डाटा भेटत और अहाँ ओहि चीज के ठीक से पढ़ियौ, डिटेल पढ़ियौ, ओकर रीजन पढ़ियौ और फिर फॉरेन से रिलेट करियौ तऽ अहाँके समझ में आयत। According to official government data, around 9 lakh Indian students went abroad for higher education in 2023 and about 7.6 lakh students did so in 2024. However, the government has no official data showing how many of them went abroad because of the reservation system. केना देखेते गवर्नमेंट, क्या देखेते है ना, वो क्या देखेते जे भाई रिजर्वेशन सिस्टम के वजह से भारत से लोग विदेश जा रहे हैं। Students leave India for many reasons. Maybe government यह शो करते, including better education, research opportunities, career prospects and personal choice. ई सब देखेते। मतलब कोनो एविडेंस नहीं छै कि ओ देखेते जे भैया स्टूडेंट जे छै से ड्रॉप आउट कऽ रहल छै because of reservation system. Yet one question continues to be debated, जे कि कैल नहि जाइ छै, लोक सब बाजऽ नहि चाहै छै। After 75 years, is it to re-evaluate the current reservation system? 75 साल भऽ गेलै ने आजादी के। भाई, आजादी के बाद तऽ इंडिया के मतलब आगा बढ़बाक चाही छलैया, एना केना अटकि गेलै? तऽ किछु तऽ फॉल्ट छै, यानी कि किछु तऽ छै जे पॉलिटिकली जे छै से हमरा अहाँके मतलब एक तरहसँ वास कयल गेल, हमरा अहाँके बच्चाके छै से कतहु ने कतहु ई चीज कयल गेलै कि भाई, और ई हम सिर्फ कोनो कास्टिज्म बेस पर नहि कहि रहल छी। My mindset is very clear. I am thinking about our country. So question is that should India move towards a system that prioritize support for those who are genuinely disadvantaged economically? सोचा तऽ पड़ते ना भाई। तऽ ई चीज पर गवर्नमेंट कहियो विचार नहीं करते। इक्वल अपॉर्चुनिटीज देबऽ के नाम पर गवर्नमेंट एकदम से साइलेंट छै because of politics. अगर अहाँ विदेश के देखियो तो many developed nations have advanced by investing in quality education, जे कि इंडिया में नहीं छै। रिसर्च करै छै, इनोवेशन करै छै, मेरिट बेस्ड कॉम्पिटिशन करवाबै छै। हमर सबके देश पहिने छलैया शास्त्रार्थ जकरा कहै छै, की छलैया है ना, that is merit competition. India to decide to must मतलब India need to decide, India to decide, to must decide what its prioritize will be over the next 25 years, because we will celebrate 100 years of our independence. So India need to decide what's prioritized will over the next 25 years: equal opportunities, better education and global competitiveness. And अहाँ से सेहो हम पूछब, what do you think? Share your opinion in the comments. लेकिन सवाल छै जे अहूँ सोचबै कि भाई हम तऽ कास्टिज्म कऽ रहल छी। No, my mindset is very clear. I am not thinking like that कि भाई ई चीज कि हाँ भाई, सिंपल सी बात छै। अगर देश के आगा बढ़ाबऽ के, अगर अहाँके ककरो सपोर्ट करऽ के, you must have to support them by economically. So government is not doing so and I hope कि we young generation of India will raise our voice for this clarity, for this reality. तऽ भाई, एहिके लेल के आवाज उठेतै? एहि पर केओ नहि बजतै। बाकी चीज पर cockroach, cockroach, cockroach. What you think about this particular video? Comment. Thank you so much.